isteach na fís an Ceardaíocht le glór na Gaeilge riste Tásúil an go sibalog tionscnamh. Sé an tionscnamh bhfuil am roibing na Roicéad le sop agus balún maicinn si seo. Ní gáid bach an balún na héide suas, de bhéad a chuineáil ar sop, ag sin scuil le. Sin mi maich an doras, well, bu sibh gur ceán inga, fan lom agus baid dun mo ceán. Tastó, tape, susúr, písa beg go cháirt chláid, sop agus balún. Iste mo gail na tríntáin I dhearadh ón cárstáil, tá mo gail Ceardaíocht mar cinná scítheáin Iachtar an Roicéad. Ní gáin ach trí cíneach go seo dhéanam mar seo. Nis nu te seo gearmachchain triail an sop agus an tape. Cur rud beg tape Iachtar an tríntáin mar seo agus gráma muid gon sopa. Beidir go mar sin éasca an tape a chud an tríntáin dús so a gcuidir se ber a sopa. Agus na sé sin dinta go breanó se rud éigean cos le seo, tá trí thíntáin go le bhastós a sop. Nis, tá mo gail an balún I grámú gon bhaile gon sop. Tarn amach an balún go mocha se an balún amach leis an éasca le oibriú leis. Brúisteach an balún an sop, agus tá mo go le cheangad nó a chuir bhastós gon sop le písa tape eile ar seo. Bí cinnte go bhfuil an tape brúta síos go maithagaí an sop. Nis a sin cruachnaí agaí, tuairgí maach inis sin Roicéad agus siad suas an balún. Scuil leis ach bí cuairmach bí go nimmoch se ar bhád web, bolig isteach riste máidechain bei tionscnamh bhaile. Slán go fóil.